ja mina olen siis kõik ilusat ja targat ettekanded on juba kõlanud, et nüüd on siis minu kord. Olen Kirstu Naelaks siin lõpus. See sobib mõnikord ka mu ametiga. Et selline teema siis koostraad ja unistus Jõelähtme kiriku aiast. Muideks on mu elu esimene PowerPoint ja eile õhtul kell 10 mul nii-öelda kaardimaja läks segi ja siis ma hakkasin seda otsast peale tegema. Ja lõppes see sellega, et ma olen suhteliselt vähe maganud ja ma ei tea, kuidas see PowerPoint nii-öelda päris elus välja näe. Aga siin alguseks on siis selline väga tore illustratsioon ühest mungast istumas siis kloostri aia okastaime, mis sümboliseerib elupuud päev. Ja ümber on kas roosid või puengid, mõlemad assotsieeruvad siis neitsi Maarjaga. Klooster. Ladina keel on siis tulnud ladina keeldes sõnas claustrum. Ja võiks öelda siis, et see tähendab suletud kinnist ala. Siin on nüüd üks kloostriaed Utrechtist, üks foto siis kloostri siseõuest ja milline siis see tõeline kloostri siseõu, mis oli avatud ainult munkadele või nunnadele, välja nägi, kuhu keegi teine ligi ei pääsenud, sest see oli tõesti suletud. Milline ta näeb praegu välja, on õige mõelda. Millised nad nägid vanasti välja, tegelikult keegi ei tea, sest keskajal tuldi, lükati plats puhtaks, tehti jälle uuesti, lükati plats puhtaks ja eriti see plats, mida oli siis kerge, puhtaks lükata. Kõik tillud, mis teada on, pärinevad kirjalikest allikatest, maalikunstist, kunstist ja väga palju andmeid, milline oli siis kloostri aed pole. Oh, aed. Natuke siis ka, et heebrea keeles on sõna gannah, varjatud või peidetud koht. Jälle huvitav. Piibli olulisemad aiad, see võtte tuli mul alles eile õhtul, nad üles loetleda. Ja kui ma oma peas neid läbi hakkasin sõeluma, siis ma sain neid 5. Esimene Eedeni aed. Sõna Eedeni päritolu on siis üks võimalus on sumeri keelest Eedin tasandik step või teine võimalus, mida viimasel ajal üha enam võib puhata, on heebrea siis verbist pärit ja see tähendab meeldiv või hea küllane. Ja miks arvatakse, et sellel on siis seos Eedeniga on see, et kui lugeda maailma loomise lugu, siis iga päeva järel Jumal vaatab sellele, mis ta on loonud ja ütleb, et see on hea ja või meeldiv. Ja sealt siis võib olla pärit ka see eede. Pikemalt on sellest juttu siis esimese Moosese raamatu Eedeni aias siis teises peatükis. Issand Jumal istutas Eedeni rohuaia päevatõusu poole ja pani sinna inimese, kelle ta oli valmistanud. Eedeni aed. Aha, siin on üks illustratsioon siis kuidagi aastast 1415. Ma ei ole väga kindel, muidugi, kas ma alati korrektses õiges eesti keeles olen siia alla kirjutanud, aga ehk eesti annab andeks. Teine aed. Suletud rohuaed, see on siis otsene tsitaat piiblist, ülem laulust.
ülemlaul 4.12 ladina keeles siis hortus conclusus. Suletud rohuaed on võeke mu pruut. Suletud rohuaed pitseriga kinni pandud allikas. Ja kuna ristiusus on sellel olnud algusest peale väga selge tähendus ja seda on seostatud siis allegooriliselt Neitsi Maarjaga, siis ka illustratsioon tunnatud kunstnikult, mis siis kujutab Neitsi Maarjat ja kui ümber vaatate, siis paistab jälle jookseb müür ja aed. Selle teema juurde tuleme veel tagasi. Järgmine aed on siis juba nii-öelda uue testamendi raamatutest Getsemani aed, mis on ka ääretult oluline ja ka praegu, kes siis satub Jeruusalemma kindlasti külastab Getsemani aeda. See on see koht, kus siis Jeesuse agoonia paik või kus ta siis ütleb oma sellise viimase hüüu või palve taevas isa poole ja aed, kus ta siis vangistatakse, aed, kus ta siis teda reetnud juudas on kohale toimetanud siis templi, politsei ja muud. Sellest on siis juttu näiteks Matteuse evangeeliumis. Ja siin siis ka hilluke Jeesuse palvest minu isa, kui see on võimalik, siis mööduvu see karikas minust ometi järgi sündiga nõnda, nagu mina tahan, vaid nii nagu sina. Ja kui te vaatate seda katkendit freskot, siis näete taas, et igal pool ümber on olemas piire või aeg. Jeesuse hauaed. Siin on siis jälle kuskil aastast 405 pärit illustratsioon ja tavaliselt siis kujutatakse seal Maarja Magdalena kohtumist ülestõusnud Jeesusega. Ja see on siis see kirjakoht, kus siis Maarja Magdalena silmad, vaimulikud silmad, ütlen, siis olid suletud, ta nägi, et tema ees on inimene ja mis on huvitav selles kontekstis, et ta küsib ka siis ülestõusnud Jeesus, et keda ära ei tunne, kas sa oled aegnik. Aegnik. Jälle aeg. Ja siis vastav kirjakoht Johannese evangeeliumist, kus siis on juttu Jeesuse haua aiast ja see on nüüd paik, kus siis ülestõusnud Jeesusega kohtuti. Ja paradiis proto-iraani keelses sõnast arvatavasti ta pärineb ja tähendab siis jälle müüriga piiratud või suletud ala. Ja ilmutuse raamatus on selline veider paradiisi aia võrdlus ka kivi linna. Meil asotseerub linn ikkagi nagu kivi või puithooned tegev. Et uus Jeruusalem kui paradiisi aed, et see mõiste siis kerkib üles ilmutuse raamatus. Ja siin on siis ilmutuse raamatu kohta mõned kirjakohad ja on siis ka kaks illustratsiooni. Üks siis paradiisi sellisest aiamoodi paradiisist ja teine siis uuest Jeruusalemmast kobelänit pärit. Aga kui sedagi vaadata lähemalt, siis on näha, et see on ümbritsetud, palistatud piilede, puude ja muu taolisega, et tegemist jälle aiaga. Kuna aed on midagi väga olulist, mitte ainult siis judaismis või kristluses, vaid kõigi rahvaste ja vanade religioonide juures,
siis ristiusus eriti on kõik see rida, mida mööda me peab jooksima aiaga seonduv. Selle mõju ulatub siis tagasi ka sellele, mida kirikus nähti, kuidas kirikus midagi seletati. Ehk läbi aia võrdpildid on mõjutanud siis ka teoloogilist mõtlemist, sümboolikat teatud aru saama. Millal tekkis esimene kloostri aeg, kui nüüd kloostri aia jõudu tulla? Kõik me oleme kuulnud ja teame kõrbisade liikumisest, aga mitte kõik isad ei elanud kõrbes, ei olnud seal erakutena üksi, vaid praegu siis teatakse, et osa liikus Niiluse orgu, kus oli viljakas pinnas ja maa. Ja toona oli ka see, et kui nad olid oma kodukülast lahkunud, leidnud, et nende praegune elu ei vasta risti inimese ideaalile ja selleks, et teha suurt muutust, peavad nad lahkuma oma olemasolevast kodust ja alustama uut elu. Ja nii liikusid nad ka sellistel aladel, kus oli võimalik harida maad ja arvatavasti siis selliste eremiitide või lähestikku elavate üksiklaste puhul nad hakkasid ise harima maad, kasvatasid ise omale aiasaadusi ja võib-olla siis jagasid nendega, kes elasid sellistel aladel, kus ei olnud võimalik kasvatada, kus laius kõrb. Ja püha Pacomius on siis see, kes on loonud idakirikus siis klooster selle kooselulise munkluse rajaja ja tema on loonud siis idakiriku kloostri reeglid, mis kehtivad siis üldjoontes seal siia maani. Ja kuna tema lõi ka esimese kloostri ja piiras selle aiaga, müüriga siis väljast poolt, ja mungad jäid siis sisse poole, tema õde lõi esimese nunnakloostri sinna lähedale. Ja siis ka sisse rajati esimene aed, see oli arutavasti siis nii-öelda targaed või köögiviljaed, et siis võib pidada Püha Pacomiust esimeseks kloostri aia rajajaks. No, ta oli päris huvitav inime ja muideks palve helmed võttis ka tema esimesena kasutusena arvatavasti ja lühikse ajaga tekkis tuhandeid kloostreid. Siis järgmine oluline tegelane siin on Püha Benediktus, kes on siis läänekristluse suur mõjutaja, eriti mis puudutab kloostreid. Ja tema reeglites on siis kirjas ja tema on ka, noh, nii nagu ka Pacomius, aga tema reeglid on pikemad ja põhjalikumad ja tema loetleb seal või märgib ära, et aedniku töö, mida siis kloostris elavad asukad läbi viivad, on oluline töö, mis siis nii-öelda puhastab hinge ja pakub naudingut ja rõõmu ja tema säädis siis paika ka konkreetse korra, kus siis vahelduvad palve, töö ja lugemine leege, mille alda siis võib mõelda palvega seonduvad tegelikult vaimulike harjutusi. Ja Püha Benediktus ajal, nii nagu on ta kirjutatud, mitte ajal, vaid järel, tekkisid siis kloostritesse juba puhke, tarbe, ürdi, ilu ja surnuaiad. Ja seda siis müüride sisse, aga ka väljapoole müüre. Kui ma alustasin, siis ma ütlesin, et palju ei ole teada kloostri aedadest ja tegelikult ainukene selline ürik või kirjalik materjal, mis on säilinud, on siis Šveitsis Sankt Galleni kloostrist, kloostri raamatukogust avastatud kloostri plaan,
ja pärineb ta umbes aastast 820. Ja mitte keegi ei tea, kas selle plaani järgi kunagi on ehitatud või ei ole, arvatavasti ei ole kloostrit. Ja et siis omaaegne arhitekt on selle valmis joonistanud, valmis projekteerinud, ja aga kuna see pärineb nii ammusest ajast, siis see on väga väärtuslik ajaloolises mõttes ristiluse seisukohalt ka, ja ka Šveitsis kuulub see vist kõige hinnatumat esemete hulka, mis seal säilinud on. Nüüd sellest arusaamatust plaanist kirjeldus. Ja siin on siis see nii-öelda ümber joonistatud ja et oleks selgem mõistetavam näha. Ja ma olen siis kirjutanud siia juurde ka vähemalt need, mis aega puudutavad. Ja pannud ka numbrit, et oleks võimalik eemalt näha. Et nii nagu ma ütlesin, suletud aed sise õues kõige piiratum kaitstum osa on täpselt keskel. Kirik ilmakaar, et siin ei loe, põhja-lõunakaar ilmus suhteliselt hiljem, et siin on ilmakaared on ikkagi õiget pidi, et seal pool on ida ja seal pool on lääs ja kiriku mõttes õiget pidi. Et see heleruut, mis on oluline tegelikult, on siis kujutab kloostri aeda, suletud aeda ja siis kõige piiratuma sise õue. Number 2, seal üleval nurgas, on ravimtaime aed. Ja kirjeldustes on siis ära märgitud, et see on 16 tõstetud või kõrgpeenraga ja seal siis kasvatati väga erinevaid ravimtaimi. Roos ja liilja olid toona siis ravimtaimede hulgas, aga salvei, roosmariin ja väga palju teisi, mis on siis üles loetletud, mida siis seal kasvatati. Huvitav on ära märkida seda, et see hall, see on siis vasakul pool ruut, mis seal number 2 seal aia kõrval on, on siis nii-öelda tohtri või arsti maja. Ja seal selles hoones või selles majas on hoitud ka neid haigeid, kes on kõige raskemalt haiged, kes vajasid pidevat järelmannet. Järgmine hall on siis haigevaja. Ja lugesin ühe inglise uurija kirjeldust ühe inglise kloostri kohta, mis ta oli siis leidnud ja seal ta oli siis ilusasti kirjeldanud seda, kuidas haigemaja vardjaks oli tavaliselt üks munkadest, kes oli preester, kellel oli siis preestri pühitsus, kes oli vaimulik. Ja et haigemaja sisse saada, selleks pidi haige kindlasti erapihil käima kõigepealt. Sellepärast vana aja inimeste ja praegu arstiteadus on pöördunud juba sinna tagasi. Arusaam on ikkagi see, et kui su hing on haige, siis kõigepealt tuleb ravida seda pihil käigu kaudu, saada siis patulunastus, hing, priiks ja vabaks ja alles siis on võimalik hakata ihu ravima. Et järjekord käis ikka nii. Nii et preester oli uksel, tahtsid haiglasse saada, pihtisid, said haigla konku ja eriti rasked olid siis järgmises majas. Ja mis on oluline, et see ravimtaim aed, miks ta seal kõrval on, mitte sellepärast, et sealt oleks hea kiire tuua midagi, vaid selles inglise autori
teoses on uuri artiklis oli ära märgitud see, et kui sa olid pihil käinud, sa olid haigevoodis ja haigemaja aknad olid valla ja kui sealt mitte väga kaugel olevast siis raimtaimaiast või ürdiaiast puhus tuul ja sealt tuli roosi, liil ja muude hästi lõhnavate taimede kõrku lõhna, siis ka see ravis neid haigeid, ehk oleme jõudnud siis aroomiteraapia juurde, nagu see tänaval nimetatakse. Ja kuna paljud neist liiledest olid seotud ka Jeesus ema Maariaga, et siis see hõng, mis sealt tuli, toetas siis seda ravi, mida haigemajas läbi viidi. Nii, järgmine number 3, viljapoed, surnuaed. Need asusid koos. Üks mu, ma ei mäletagi, üks mu lemmik filme on ühe taanlase film Aadama õunat. Seda on nüüd lavastatud siin Naissaarel ka teatritükina ja seal on oluline on see kiriku kõrval kasvav õunaga. See on ka paksult igasugu sümbolid täis. Aga milline roheline mõtlemine oli siis vanasti, et mungad ja nunnad huumuseks ja viljapuud siis õitsesid mühinal, õunad, pirmid, ploomid kasvasid suureks ja munk toitis siis oma huumuseks muutuva ihuga järgmise põlvkonna munkasid või nunnasid. Ja kloostrites seda esines toona ja seda on teada. Ja siin on ka vaadata siis looduse ringkäigule ja mõeldes samas ka surnust üles tõusmisele, siis siin on jälle selline tugev sümboolika ja taas Kristusega väga tihedalt seotud. Ja seal on siis näha, et keset surnuaeda on siis üks suur rist ja siis jooksevad 13 erinevat liiki viljapuud, nende hulgas olid siis õunad, pirnid, ploomid, küdooniad, erinevad pähklid, kummalisel kombel loorber ja kummalisel kombel ka mänd. Et üks autoritest siis analüüsib seda kloostri aeda ja seda plaani, arvab, et arhitekti on hea botaanik olnud ja on kirjutanud ühest raamatus siis maha ridamisi taimi teadmata, mis või kes need on, aga samas männivaiku on kasutatud muissest ajast, nii et kõik võib olla, et see polegi väga juhuslik. Nii et üks rida puid, üks rida munki, üks rida puid, üks rida munki. Et viljapoed, surnuaed. Järgmine number 4 on siis köögi viljaaed ja seal on siis ka loetelu taimedest, seller, pastinak, erinevad sibulad ja muud, mida siis tolla kasvatati kartud, siis tomatit ei tuntud, aga teise asju küll. Ja kuna see on suhteliselt väike, siis juba arvatakse ka, et tegelikult viinapuuaiad või viinamariaiad ja siis sellised tarbeaiad, need õige varsti juba kloostrite kasvades olid ka väljas pool müür. See kõik siis on müüride sees. Ja kõige huvitavam on isegi ja kõige küsitavam on paradiis. Ja ma vaatan, kui te näete, siis siin on, kui see number 5 on, see paremal pool jookseb pool ring ja siin jookseb teine pool ring. Ja paradiisid asuvad siis kiriku ida
ja läänepoolses otsas. Ja Sankt Kaveli plaanil ei ole kirjutatud, mis see tähendab. Küll on hilisemast ajast teada, et ja on oletatud siis, et paradiisiks nimetati mõne kloostri juures aeda, kus kasvatati lille aedu. Ja kuna nad on kiriku otstes, siis on üks teooria või üks oletus, et need olid need lilled, mida kasvatati, siis noh, mille üks otstarve oli kiriku kaunistamiseks altarile. See on nüüd selline plaan. Muideks, mis puudutab ravimist, siis juba 6. sajandist on teada, et ühe munga kirjutis, kus ta siis kutsub üles õppima ja süvenema ravimtaimedesse ravimisse ja teatud kaootilistel aegadel siis keskajal, kui kadusid ära nii-öelda ilmalikud apteekrit ja ravitsejad, siis mingi hetkel võttis siit kloostrit selle üle ja see kestis siis kusagil 12-13. Sajandini, mil siis uuesti loodi arsti või tohtrite koolit ja noh, näiteks Hildegard von Bingen oli, kuna ta oli nii kõrges soost, siis temal veel ei olnud probleema, aga üks tema kaasaegne, kes oli väga hea nonn ja ravimtaimede arstiteaduse tundmise, põletati ära selle tundmise eest või pärast. Nüüd ma tulen tagasi suletud aia ehk Hortus Conclusus juurde. Ja siin on siis vististi kõige tuntum maal selle teemaga seoses. Ja nagu te taas näete, ümbritseb siis müür seda aeda ja aias on näha siis üks puu. Aias on näha erinevaid lilli, kus juures neid lilli on võimalik, need on nii täpselt joonistatud või maalitud, et on võimalik määrata, mis lilledega on tegemist. Ja seda sama kloostri siseõues või keskel asuvat aeda on hiljem nimetatud kord paradiisiks ja mitte enam sellepärast, et see oleks lilli täis olnud, vaid siin tuleb mängu juba selline teoloogiline mõtlemine ja keskaegne sümbolism või sümboolika. Ja hiljem siis pisut või paraleelselt on seda nimetatud ka Maaria, Jeesus ema järgi siis Maaria aiaks. Sellel konkreetsel maalil siis, kui seda vaadata, on siis kujutatud kõigepealt raamatut lugevat Maariat. Tema siis jalge ees mängib väike laps tsitrit, mida aitab hoida siis üks teine naisterahvas, kes siis selle lapse ees istub või põlvitab. Kolmas naine ammutab siis kulbiga kaevust vett ja ühes nurgas olev soomusrüüs rüütliga vestlev tiibadega kuju annab mõista, et tegemist pole tavalise aia, vaid just nimelt paradiisi aiaga. Ja siin sellel maalil on siis kokku võetud nii paradiisiaed kui Maariaed ja et keskne kuju, kes seal istub, ongi siis Neitsi Maaria. Laps on Jeesus, ingel on Mikael, rüütel seal taga on aga püha Jüri ning siis sitriga naine või see, kes seda pilli hoiab, on Cecilia, kõige muusikute kaitsja ja
kui vaadata neid lilli , siis igal lillel on oma sümboolne tähendus ja nagu enne juba ütlesin , ka igat lille on võimalik koju ajada . paari sõnaga . veel . see teema on hästi huvitav ja põnev ja olen viimase vist kuu aja jooksul lugenud selle kohta nii palju , kui ma olen leidnud ja palju on veel lugemata . aga natukene siis sellest paari sõnaga sümboolikast . see on siis üks kloostri suletud aed , mis siit foto pealt paistab ja tavaliselt on seal teatud elemendid . Alati või peaaegu alati on keskel kas kaev , allikas , purskkaev ehk siis vesi . jõuame Jõelähtme juurde ka tagasi , kui enne oli juttu sellest , et maa alt keeb välja vesi , seda jõena ja siis allikatena ümberringi mitmest kohast . ja siin kõige tihedam on siis see vesi . kõige sagedamini esineb on vesi , võib-olla ka puu . aga kindlasti on siis olemas ka igihaljas puu ja see puu sümboliseerib siis elupuud . see vesi seal keskel on sümboliseerinud Kristust , ristimist ja ristimise läbi sakramente , lunastust , palju muud veel . ja tavaliselt siis kulgeb need neli seina , mis moodustavad ruudu . Need , kui edenaia sümboolikast lähtuda , siis on tähendanud nelja jõge , mis siis ümbritsesid Eedeni aega . Neli ust avanevad siis siia sisehoovi õue erinevatest ilmakaartest ja peaaegu alati on sammaskäik ümbritsenud siis seda siseõue ja seda sammaskäiku tihti inglisekeelses kirjanduses nimetatakse just kloostriks , kui kõik muu on monasterid . et see näitab selle piiratud õue siis keset . ja see sümbolite keel , need lilled , miski polnud istutatud , pandud juhuslikult , kõik , ka see piiratud ruum neljast kandist , avatud olek taevale , et ja siin on veel igasugu huvitavaid teooriaid , millest ma rääkida ei jõua , aga kõige selle mõte on olnud siis see , et läbi looduse aastaaegade vahelduvuse , läbi varjude mängu , see oli siis alati lõuna pool kirikust ja kuidas päike siis mängis nende sammaste vahel ja jooksis mööda seda seinu , kuidas all on maa , üleval taevas avatud . et kõik need sümbolid , kõik see , mida sealt kogeda võis , kõige selle mõte oli olla siis kloostri asukatele , elanikele ehk siis munkadele , nunnadele toeks nende igapäevases palves , meditatsioonis ja nii on nimetatud ka seda aeda siis kontemplatsiooni aiaks ja arvatakse , et mungad ja nunnad praktiseerisid siis seal lektio divinat või muid asju ja arvatakse ka seda , et kui tunnipalluste raamatute vahelt on leitud või kaunimatesse on joonistatud lilli või muud , et siis on need olnud lilled , mis on seondunud siis mungale või nunnale selles aias mingi palve või meeldetuletusega mingile mõttele , teemale ja ta on murdnud selle lille , võtnud kaasa , pannud oma raamatu vahele , kasutanud hiljem
seda kuivatatud lilla või ka kui see lill on joonistatud kuhugile, seda siis meenutus vahendina mingi teema või mõtte juurde minemiseks. See kõik on ääretult huvitav, aga siia paneks punkti praegu. Ja kuna teema oli sõnastatud, et kus ta mul oligi sõnastatud, et unistus, jah. Siis miks unistus? Ma üks oluline asi veel. Sotsioloogia üks rajajaid Durkheim, tema on käsitlenud ka püha ja profaanse teemat ja temast alates siis tihti võib kohata seda, et püha on siin, vahepeal on joon, profaanne või ilmalik on siin. Aga ristiusus tegelikult seda eraldavat joont selgel kujul kunagi pole olnud, sellepärast et ristiusu järgi Jumal ise sisenes sellesse maailma oma pojana ja seega siin selles maailmas me näeme Jumala loodut. See on juba ilmutus Jumalast kui isast, Jumalast kui aednikust. Ja kuna Jumal sai ise sündis ja maailma sai inimeseks, siis on ta nii-öelda selle selge piiri püha ja profaanse vahel hajutanud. Kristuses seda ei ole. Et seega on kaks asja, me võime vaadata puutumata loodust ja hinnata seda kui Jumal isa ilmutust ja samas see tung ise luua aeda korrastatud ilu on tagasi ulatuv tung siis Eden aia poole edasi ulatub siis selle paradisi aia või taevase Jerusalemma poole, nii et üks ei vastandu teisele, vaid sobituvad siis sellise kristliku maailmaga. Ja seepärast siis ka kloostrites on olnud selline kujundatud aed. Ja siit nüüd tagasi öelehtme juurde, siis meil on kirik. Kirik on paksude seintega, kirikus on täna juttu olnud kõrgete akendega, läbiseate jookse ja samas kiriku ümber on nii-öelda kirikla, vana kirikumõis. Ja see on ala, kus on nii surnuaed, ma eelistan seda sõna alati eesti keeles kalmistule, on muid maalased üksusi ja üks idee või mõte, mis meil on olnud ja mul eriti juba ammust aega, on see, et kujundada kiriku ümbruse ruum selliseks, et ta toetaks nii nagu see aed toetas siis munkade nunnade kontemplateerivat mõtlevist või süvenemist palvet ja tekitada sinna ka midagi, mis on siis suletud aed. Ja sinna ümber midagi, mis on avatud ja meil praegu toimib juba väga hästi Kiigeplatsi ümbruses olev viljapoed, mida siis kasutatakse väga tihedalt poolt kohalike inimeste või möödasõitvate poolt. Ja tekitada sinna üks selline suletud aed, korrastatud aed, paradiisi aed, maari aed, ühes tükis, ühes osas, kuhu pääseks siis tõesti need, kes soovivad ka ütleme pärast kirikut teha väikse jalutuskäigu, jääda istuda selle keskele, mille sümbolikeel siis keskajal tihe ja tiine sümbolikeel keskajal mõne munga võiks peaaegu ära tappa. Tänapäeval me sellest enamasti enam aru ei saa, aga seda kõike tuleb õppida. Nii et mõte oleks see, et kiriku ümbrus toetaks seda, mis toimub kiriku sees. Miks unistus on? Pärast on kogu territoorium avatud kõigile. Te võite käia, kus tahate, aga ma pean ütlema, et ma ei jõudnud kogu territooriumi korda, kuigi mul oli ka abilisi. Et unistus ongi see, et ta on nagu päris suur ja kuna mul
ma apt ei ole ja mul ei ole armeed käsualuseid, siis enamasti pean ma seal tihti üksi või vähes abiga piirduma. Aga ideena, unistusena, ma usun, et see on tore ja ma usun, et see, kuna see mingis osas on saanud juba toeks, siis saab teoks, siis saab ka ülemuses. Aitäh! Meil on järgmised teada olnud, et kella ma ei ole vaadanud, aga kuna meil on nüüd Juhan on siin, tubli. Meil on muidugi nüüd see, et seal kusagil ees tütarlapsed võib-olla juhatavad, aitavad, on supp. Ja kuna päev on olnud pikk ja keha hele, siis ja kuna meie hulgas on ka, kuigi mina, üks supp on ju sellega ilma lihata ja teine lihaga. Et suurem on lihaga, väiksem on ilma lihata, tandrikuid saab sealt. Nüüd on kõik kutsutud suppi sööma. Ja siis pärast kohe on kirikuksed valla, on kogu territoorium valla. Kõik võivad ronida, minna, kuhu, no enam vähem, peaaegu igale poole võivad minna ronida, vaadata, võib minna torni, võib minna võlvide peale, kuigi võlvide peale ei ole meil enam nii ilus nagu vanasti, pärast seda, kui tuvid selle aastat tagasi vallutasid. Aga igale poole võib minna ja igal pool võib jalutada ja Juhan siis räägib veel vast kohe alguses kirikus natuke kella juures. Et siis, keda huvitab see, saab koonduda siis kella torni kõigepealt ja pärast oli jalutud ilma ilus. Aga ma tahaks veel tänada kõiki, kes siis on vastu pidanud, siin olnud, minul on olnud väga huvitav endal küll. Ja kuigi ma olen vähe selle maganud, ei ole uni veel kordagi peale tulnud. Ja tänan siis veel kord kõiki ettekande tegijaid ja võib-olla see siin olemine on natuke veel selliseks impulsiks edasi fantaseerida või mõelda mingitel teemadel ja äkki kohtume kunagi taas. Ja kuna suppi saab, supp on tõsine toit, siis ma palun kõigil tõusta. Ja laulame koos söögipalve laulu. Kas on linnukese luured? Kas on linnukese luured? Kas on linnukese luured? Tema loodab loja peale, hüppab seal oksa pea, rõõmsandus ta päele. Aamen. Õnnistatud leiba ja jätkuvat koosolemist. Minge suppa ootama.